Et un loup avait enlevé l'adolescente génisse, incestueuse et garce. Il l'avait privée du fruit de ses semences, les deux colombes sombres. Et une fois dans le filet de chasse aux mailles d'étrangères, il l'avait prise, l'oiseleur, par la plume d'aile à la glu, et emmenée captive. Quand elle était venue tranquillement brûler l'inaugural des morceaux du mouton qui ouvre au sacrifice, en l'honneur des filles délirantes et ivres, et contemplant la mer sur le caillou rond de la plage, arrondi du frottement des vagues, le rivage. Tu courras plus loin que Scandéia et le haut escarpement d'Aïgelos. Tu courras, chasseur en feu, riant de joie sur sa prise. Mais après t'être répandu, après avoir satisfait ton désir forcené dans l'île du dragon, au port du spectre du natif de la terre, et puis à double sexe sur le rivage abrupt, tu ne verras pas une seconde fois la femme si belle de la veille, éventée entre tes bras, collée à toi, le froid et l'absence de signes. Tu enlaceras l'étreinte nulle, et seul, comme songe le rêve, le bras futile palpant le lit de tes mains vides. Car il partageait ton lit, l'époux, triste et sombre, de la plaine brûlée, tauronné. Il hait le rire, les larmes, ignorant et soustrait, et du rire et des pleurs. Thrace quittée, un jour au rivage qui longe la mer, sur les rivages de la mer où les sillons surgissent au dehors, et les bouches du fleuve il passa sur l'Astère, stérile, non pas à l'aide d'eau et de bateaux, mais par un récit qui verse à l'inconnu, par un chemin inexistant, que nul ne foula. Un chemin où marcher ne laisse pas de traces, comme une taupe. D'avoir frayé au plus reculé de l'anfractuosité, creusé la profonde ouverte, et de nulle visible enclose sous la terre, il aboutit sous la mer, ce sentier déroutement des routes. Il avait erré, il fuyait les combats, entre ces enfants meurtriers de l'étranger et d'autrui et de l'hôte. Il avait adressé à son père les prières qu'on écoute et exauce, au rétablissement, le retour sur ses pas vers la terre paternelle, d'où, errant dans l'égarement de toute contrée, il s'était approché de la péninsule brandie en Macédoine, qui nourrit cela de cette terre. Lui, comme Gounéus, qu'on supplie aux genoux, ouvrier de cela qui est juste, qui dirige la poursuite des traces des coupables et l'empreinte excessive de la fille du soleil, il t'aura lancé des paroles violentes, des paroles qui ruinent, contre toi la tristesse des larmes. Il te séparera de l'amant et l'écart des plaisirs. Il t'aura jeté hors de la colombe noire, la femme sans pudeur, qui te bouleverserait de désir. Toi qui es du loup et de la chèvre lionne, n'eus pas le tremblement de honte et de respect, qui t'eussent fait honorer les réponses augurales et réjouir les tombes qui entourant de gloire, et ne souffrit le tremblement de honte et de respect vers les désirs en la croissance des fleurs. Ni le sel, le figement cristal du sel de la mer des chèvres, et qui rend pur et offert à l'autre, l'étranger qui partage la table. Toi qui eus la force d'outrer le partage des divins, de transgresser le juste, de jeter à la renverse la table à quatre pieds, taille,
de la thèse des choses et du thème des sens, et s'empreindre à sa trace, mimer la manière d'être de l'ours quitte à l'état enfant. Du même coup, tu tireras poil à poil les fibres de la lyre. Tu toucheras les cordes avides. Tu y feras vibrer vers l'absence de ce qui retentit. Et en nul sonore, tu joueras une cadence vaine et le refrain d'un manque, une mélodie sans nourriture qui ne reçoit aucun présent. Tu pleureras. Tu reviendras dans la terre de tes pères, réduite en suie, l'étincelle et la cendre. Tu reviendras embrassant ce qui avance jusqu'à l'abord du visible et qui prélève le signe et accorde contour et qui octroie visage, serrant dans tes bras l'image de la fille exaspérée, au désir délirant, au sein cli sur la côte. Car les filles infirmes de l'océan si vieilles de si longue durée, et qui partagent petite fille la même couche sur la triple toile, ont tramé que 5 fois, avec 5 époux, elles dresseraient la table de mariage. Qu'elle verrait en son lit 2 loups qui arrachent et ravissent, et à l'éclat des yeux brillants et fixes, et à 3 testicules, et aigles de hauteur d'inabordable air libre. Qu'elle verrait en son lit celui dont la racine a cru dans les eaux de l'Auge et sur ses rives veules de Carie, lui, à demi de Crète, et qui ne parle pas bien, qui vient d'Élide, et non pas blanc ni par le sang ni la semence. Dans les mâchoires d'Héna, un jour sans grand-père, elle, source de l'enclos, nuage égaré de l'orage élancé, l'épée à la main, mangera sa chair, l'absente, l'engloutit au tombeau. Elle avait déchiré et répandu partout l'os du coude. Lui, le grand-père qui, renaissant pubère, et s'étant dérobé à l'alourdissant amour du divin qui règne sur les barques, qui voulait l'enlever, lui, celui qui déchire, l'envoya vers la plaine et champ de l'Étrina, pour y moudre les pierres, les broyer sur le large espace où procèdent les champs, dont le corps fut mangé, sacrifié au divin. D'où, hautement, la pluie, elle aura détruit qui tua ses beaux fils à coups de réflexions impures et meurtrières, que machina le fils du garçon consacré. Il aura bu le dernier verre. Il aura plongé, et puis s'être enfoncé dans les tombeaux du poisson, dont les noms sont de convenance. Avant, il cria contre sa race de ses tâches qui détruisent radicalement. Lui qui tient les rênes de la jument aux pieds blancs, la puce, et de celle qui vient du pâturage d'Élide, égale aux sabots des ravisseuses. Vent. Elle verra pour 4e mari l'anneau qui déchire l'air de haut en bas, le faucon qui tournoie, rompt le ciel, s'abat, et fond, lui qui parmi ceux de sa race obtint le second prix au combat, où on lutte jusqu'à la mise à terre. La voix du héros aura publié sa victoire, enfin dans son lit. D'un songe, elle fera tourner en tous sens le 5e. Elle le bouleversera par la fiction d'images, frottant contre elle son membre, lui qui couchera avec la nubile, native de Kita, celle qui délire de désir pour l'étranger, lui qui un jour fuyant, exilé l'égine grosse de vin, ayant changé en homme une bande armée à 6 pattes fourmis, engendrera l'immense orage, père des anciens Grecs.
le seul de ces 7 enfants, réduit en cendres des déchets d'un feu mal éteint, le seul qui échappa à la brûlure brillante des flammes et au reste consumé et les cendres. Car les filles infirmes de l'océan, si vieilles, de si longue durée, et qui partagent, petite fille, la même couche, sur la triple toile entramée, que 5 fois, avec 5 époux, elles dresseraient la table de mariage. Qu'elle verrait en son lit 2 loups qui arrachent et ravissent, et à l'éclat des yeux brillants et fixes, et à 3 testicules, et aigles de hauteur d'inabordable air libre. Qu'elle verrait en son lit celui dont la racine a cru dans les eaux de l'auge et sur ses rives veules de Carie. Lui, à demi de Crète, et qui ne parle pas bien, qui vient d'Élide, et non pas blanc ni par le sang, ni la semence. Dans les mâchoires d'Héna, un jour son grand-père, elle, source de l'enclos, nuage égaré de l'orage, élancé, l'épée à la main, mangera sa chair, l'absente, l'engloutit au tombeau. Elle avait déchiré et répandu partout les os du coude. Lui, le grand-père, qui renaissant pubère, et s'étant dérobé à l'alourdissant amour du divin qui règne sur les barques, il voulait l'enlever, lui, celui qui déchire, l'envoya vers la plaine et champ de l'Étrina, pour y moudre les pierres, les broyer sur le large espace où procèdent les champs, dont le corps fut mangé, sacrifié au divin. D'où hautement la pluie, il aura détruit qui tua ses beaux fils à coups de réflexions impures et meurtrières, que machina le fils du garçon consacré. Il aura bu le dernier verre. Il aura plongé, et puis s'être enfoncé dans les tombeaux du poisson dont les noms sont de convenance. Avant, il cria contre sa race de ces tâches qui réduisent radicalement. Lui qui tient les rênes de la jument au pied blanc, la puce, et de celle qui vient du pâturage d'Élide, égale au sabot des ravisseuses. Vent. Elle verra pour 4e mari l'anneau qui déchire l'air de haut en bas, le faucon qui tournoie, rompt le ciel, s'abat et fond. Lui qui parmi ceux de sa race obtint le second prix au combat où on lutte jusqu'à la mise à terre. La voix du héros aura publié sa victoire. Enfin dans son lit. D'un songe, elle fera tourner en tous sens le 5e. Elle le bouleversera. Par la fiction d'images frottant contre elle son membre, lui qui couchera avec la nubile, native de Kita, celle qui délire de désir pour l'étranger, lui qui un jour fuyant exil, l'égine grosse de vin, ayant changé en homme une bande armée à 6 pattes fourmis, engendrera l'immense orage, père des anciens Grecs. Le seul de ces 7 enfants réduits en cendres des déchets d'un feu mal éteint, le seul qui échappa à la brûlure brillante des flammes et au reste consumé, et les cendres. Et il ira sur le chemin d'une longue pratique, sur le chemin ici qui fera route en sens contraire, pas strictement au retour d'eux-mêmes, sur le sentier usé d'aller et de venue, après qu'il aura fait ressurgir hors du trou où les guêpes rouges sang, et aussi bien, à coups de fumée, un petit garçon bouleverse la demeure des guêpes.